No çi derd o, çi derman o. No çi derman o, kesek nêzano. No çi derd o, çi derman o. No çi derd o, çi derman o, kesek nêzano. Xêr amey. Tay tay yenî. Şima se kenê, şima rehet î, se ben? Berxudar bî, ti senî, weş î? Homay şima ra razî bo. Vana deyr bicena barî ma. Dewam bikî. Deyr biqedîyo. Dem û dewran o. Tay zaf mirdî, tay veyşanî. Tay zaf mirdî, tay veyşanî. Tay zulmkarî, tay xizmkarî. No çi nîzam o. Bir tane çalayım mı ben de? Bir tane çalayım mı? Dedim, bir tane çalayım mı ben de? Vejîyeno. Kesek nêzano. No çi derd o, bêderman o. No çi derd o, bêderman o. Kesek nêzano. Bir tane çalayım mı ben de? He, to va se? Xêr bîyan. Dedim, ben de bir tane çalayım mı? Çal, sen de çal. Bir dakika. Çal böyle Zaza kültüründen, Zaza dilinden olsun yeter. Yeter. Evet, Zaza kültüründendir zaten. Allah kahretsin, rakam girdi. Her adımımız birlikte daha güçlü. Top Gıda olarak geleceğin kadınların gücüyle var olacağım. Bu kadar yeter. Qedîyay? Nê, nêqedîya de mi vinderna. Enday bes o. Bes. Embazê erciyayey, ay ki ma temaşe kenî, şima pêrin rî, şewa şima wa xêr bo, Homay Teala şima pêrin razî bo. Ma eyro ma vonî Zaza dili ve kültürü nasıl yaşatılır? Yanî ino zonê ma, zagonê ma senî ciwîyeno, senî ma biresnî, nesîlê ma newe yeno, ma yin rî senî biresnî, senî wa vinî nêbo. Ma ay ser de inî program ma virazenî înşallah. Ez Abdulkadir Büyüksar, înşallah. Azad embazê ma zî Vîranşehîr ra yeno program ma. Ma ino program ez yo ma pîya înşallah ma virazenî. Înşallah ma go pîya virazî. Şima zî ma temaşe kenî se ma rî binusî. Ki ma ra ewnîyen Homay ca razî bo. Ma, şima zî ma temaşe kî, ma pîya fikrê xwu vajî. Tabî, yani bir laf var tabii, işte akıl akıldan üstündür diyorlar. Yani bizim düşünemediğimizi belki başkası bize akıl verir. Yani akıl, biliyorsunuz herkesin fikri önemlidir bana göre. O yüzden yorumlarınızı yazabilirsiniz. İsteyeni canlı yayına da alabiliriz. Bu programların önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Zaza dili ve için ziwandê xwu wer vejîyenê. Semedê zonê Zazakî, semedê zonê Zazayan inawa programî gerek ma zaf virazî. Wa pey yew, yanî hayîg bî, Zaza, Zazay wa zondê xwu rî wa aîdîyetê xwu rî wa hayîg bî ki wa ino çî. Ya zaten ma, ma zaten qebe zondê xwu virazenê. Mi va ma zaten qebe zondê xwu virazenê. Tabî, qabê zondê xwu, semedê zondê xwu, qandê zonê xwu enî programî ma virazenî, şima zî paştî bidî ma, ma enî programo hînîya vêşî virazî, hînîya kalîtelî virazî, hînîya hewl virazî. Ma ra bewnê, baş o yanî. Eno, ez yew çî bipers. Eno, mesela, baş. Tabî Derîk de şima amey dinya, anî weyra Derîk, dewan de Derîk, Derîk de, embaz Azad weyra. 25 dewî. Ya. Weyra asîmîlasyon, yanî, tabî heme ca de Türkleşme, heme ca de esto ama weyra Kürtleşme zî zaf vêşî yo. O hetê ma? Hetê ma xeylî yo, xeylî yo. Xeylî yo, vêşî yo. Yanî ayra ez qayîl o ki, yanî Azad embaz ma wa em verê enî ser de tikê qalî biko. Ek ti wazenî ti dewam bik. Enî ser de. Wele mi zaten mi verê, he, mi zaten verê jî vat, mi va işte. Değerlendirme yapabilirsin. Böyle bununla başlayalım. Mesela panc qabîley de eşîr de ma estê. Evet. Pardon, hewt qabîley de eşîr de ma estê. Evet. Narê di qabîley de ma işte şîyê Dêrik, panc qabîley de ma bölge de Diyarbekir de mendê. Û narê işte ê qabîleyê ê şîyê Dêrik, yew qabîla ma ya û yew qabîla Haman a. Qabîla Haman tamamey asîmîle bîya. Ê în jî neredeyse 9, 10 dewîrî nestê. Narê anewe tew dewan de înd Zazakî nêvajîyena. Tam vinî bîyo yanî. Erê, ama mesela qabîla ma hama ziwanê ma vana ama qabîla bîn tamamey kird bîya. Evet. Peki, ez to rê yew çî vajî, inke herhalde, yanî ti Wîranşehîr de wanî? He, êm ez, ma ana wa Wîranşehîr roşenî. Şimdi bunu Türkçe söyleyeyim. Hem sen Türkçe cevap ver. Bu bir de izleyenler, daha sonra izleyecekler de bunu bir değerlendirsin. Şimdi böyle Türk dışındaki halkları temsil ettiğini iddia eden bir Kürt siyaseti var. Yani biz bunu öyle çok iyi biliyoruz da. Şimdi bizim konumuz siyaset değil ama bu bizimle ilgili olduğu için buna da değinmek istiyorum. DEM. Yo, Zazaları çok siyasete katıyorlar. Evet, DEM Partisi diye yeni parti kurdular. Şu anda bu belediye seçimleri yaklaştı, biliyorsun. Evet. Billboardları var, işte reklamları var ve o reklamları da bizi ilgilendirdiği için ben bu konuya bir değinmek istiyorum. Orada diyor ki işte DEM demê Kurdkî yo, DEM demê Kurdî yo diye, DEM demê Kurdî ye. DEM demê Kurdî ye. Yani bir tanesini güya yani bizim böyle bizimle alay ediyorlar. Sözde bir tanesi Zazaca, bir tanesi Kürtçe. Yani aklınca bizi temsil ettiğini düşünüyor bu kafayla. Bir tanesini Kurdkî yapmış, bir tanesini Kurdî yapmış. Yani ben onu o billboardta, hatta videoya da aldım da uğraşamadım. Fazla zamanım yok. Ben onu bir şey yapacağım. Onunla ilgili bir projem var. Orada sözde Zaza'ya Kurdkî demiş. Kürtçe'ye de Kurdî demiş. Yani ya bu kadar mı? Yani insan, yani bu kadar, yani bizi bu kadar saf mı zannediyorlar? Bu aklımızla mı oynuyorsunuz? Sizin orada da var değil mi böyle şeyler? Var, var, nasıl yok? Var, var. Ya şimdi mesela şimdi en basit bir tabirle bu terbiyesizliktir bak. Aynen, aynen. Terbiye en basit şeydir. Bak ben çok daha ötesini de söylerim. En basit tabirle bu bir terbiyesizliktir. Yani ya oraya bir şey yazma, yazıyorsan da Zaza lafını kullan orada. Ya da ya, hiçbir şey kullanma da Zazaca bir şeyler yaz. Değil mi? E, wela eyn zey to yo. Ya de ma ana wa yayın de ma nêşenê xeylî çî vaj. Daha önce farklı kelimeler kullanıyorlar. Bu sefer Kurdkî yazmış ya. Kurdkî nedir ya? Allah aşkına. Ya ne bilmiyorum şu anda, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya şimdi Zarok TV diye bir tane kanal var, biliyor musun? Biliyorum ha. Zarok TV diye bir tane kanal var. Bu sefer şey, kumandayla ses değiştirme özelliği var bu kanalın. İkinciye geçtiğinde Zazaca konuşuyor. Ama üzerine mesela Zazakî yazmamışlar. Kurmanckî yazmışlar. Ya sen devam et, benim boğazım iyi değil, bir çay şey yapayım. Ya işte öyle yani, dediğim gibi. Zarok TV diye bir tane kanal var. O kanalda ses değiştirme özelliği var. İkinciye bastığında Zazaca'ya geçiyor. Ama oraya tabii ki Zazaki yazmamışlar. Oraya Kurmançki yazmışlar. Yani nedense bunların Zaza ismiyle büyük bir sorunları var. Yani Zaza ismi neden bunlara batıyor, ben onu anlamadım. Wellahî ez jî nêzana. Aslında anlıyorum da yani insanların bunu anlaması lazım. Yani bu insanlar, bazıları hani bunları böyle şey zannediyor ya. Ya keşke böyle yapmasalar. Yani şimdi böyle yapınca inan ki birçok şeyi hak etmiş oluyorlar. Halbuki Zaza'yı ayrı zikredecek olsalar, Zazaca'yı şey, Kürtçe kadar Zazaca'ya da değer verseler, ben inanıyorum ki daha çok destek alırlar Zazalardan. Bundan eminim. Aynen, aynen. Hata yapıyorlar. Hûnî kenê, mi va hûnî kenê qehrê şardê ma hama în ra şino. Ena wa ken, yen ya şarê ma ya yen ra qahrêno, hani? Yen ya, yen, yani hes nêken. Hama ca qehrîyen ya. Ya küçük bir kesim böyle olmasını istiyor ama bu çok küçük bir kesim. Yani zaten onlar, yüzde 10, 10. Oradan %10 gibi bir şey. Ya %10 ya var ya yok. Yani ama Zazaların çoğu yani bu böyle bir şeye güler yani. Ben şimdi bu ifadeyi, yani birçok kişi o billboard'dan ne anlatıldığını bile anlamıyor. Yani onlar kendince yapıyor ama öyle değil mi yani? Kim anlayacak orada? Aynen, aynen. Ne diyor? Zazaca yazmamışsın ki. Ne Zaza ismini yazmışsın, ne yo, bir tek yo yapınca Zazaca mı oluyor? Hayır. Böyle saçmalık mı olur? Yani bilmiyorum yani, böyle saçma sapan bir şey yapmış. Kendi kendini tatmin ediyorlar. Öyle söyleyeyim. Aynen. Yani bu kendi kendini tatmin etmektir. Başka bir şey değil. Neyse, biz bu konuyu geçelim. Yani bunu böyle dedim, bir konuşalım bunda. Biz asıl konumuz tabii, yani bu konu aslında bizim konumuzla da ilişkilidir. Yani şimdi neticede diyoruz ki Zaza dili ve kültürü nasıl yaşatılır? Bunlar bir nevi buna engel teşkil ediyor. Yani istediğimiz kadar, öyle değil mi? Aynen. İstediğimiz kadar biz şey yapalım, böyle siyasi çevreler buna engel teşkil eder. Bu şekilde devam ederlerse. Tabii bundan daha büyük sıkıntı nedir derseniz, o da hükümetin kendisidir. Sonra DEM Parti'dir. Yani Kürt siyasetidir. Ben bunu hep söylüyorum. Başta hükümetin yaptıkları aslında Zaza'yı asimile ediyor. Birinci sıra o. İkinci sıra da Kürt siyaseti. Aynen. Yani ama Kürt siyaseti eğer ki başarılı olmak istiyorsa Zaza'yı bir kardeş olarak görüp, kardeş halk olarak görüp bu şekilde muamele edip bu şekilde faaliyetler gösterirse inanıyorum ki daha başarılı olacaktır. Ben bunu özellikle belirteyim burada. Ya şimdi bir şey söylemek istiyorum. Evet. Ya şimdi mesela yani Kürtler bize göre daha böyle çok dillerine sahip çıkıyorlar. Mesela burada Viranşehir'de mesela çocuklar neredeyse hepsi Kürtçe konuşuyor. Evet. Ama mesela bizim köyde, mesela bizim köye gidiyoruz. Mesela bizim köye gidiyoruz. Bizim köyde Zazaca konuşan kimse. Kimse konuşmuyor, değil mi? Bizim köye gideriz, bizim mi va wexto ma şinê dew, dewda ma de kiçi zazakî qisey nêkeno. Ama mesela Wêranşara yanî însanî bi ziwandê xo qisey kenê yanî. Yanî kurdkî qisey kenê. Evet. Yanî yê ziwandê xo her vejîyenê. Ma jî Ti vonî, ti inkey ma nêşenê ziwandê xo her vejî. Ti vonî çinarî, yanî çiçîrî, yanî Zazay ma mesela ona dûrî kewtî zondê xo ra. Yanî enî de yew, ti vonî yew menfaat çin yo diye no, yanî kuçe mesela tebera kirdasî qalî beno diye ina wa no menfaat çin yo ay ra ona wa. Senîn? Da wille ez jî nêzana yanî. Hey, sorunê do ma esto. Ama ez nêzana sorunê ma çi yo. Ya, ez ona tahmîn keno weyra ay ca de şima de mesela kuça de kirdasî hinya baskın o ya. Ez ona Nê, nê, yaw, yanî, baş. Mesela sokağa çıkınca Zazaca konuşursa karşılığını bulamayacak. Bir bakkala gidince Zazaca konuşursa anlaşamayacak. Belki de o yüzdendir. Yani onu diyorum ha. Bence o yüzdendir. Yani dili Kürtçe olmuş. O yüzdendir bence. Ya ama mesela çik însanê ma xeylî sûkana nêroşenê. Însanê ma neredeyse heme dewana roşenê. Evet, yanî dewan ra yenî sûki onca şûn. Erê, erê, aynen. Wexto ki yenî sûk zî kirdasî qalî kenî, şonî. Ana wa mesela Dêrika neredeyse hiç keyî ma çin yê. Dêrika mesela hiç keyî ma çin, yanî merkez da Dêrik da. Merkez da Dêrik de keyî ma ez vana qey hiç çin yê. Kes nîyamo. Nê, nê. Nîyamo. Nêjaya Wêranşara jî qey new des keyîdê ma estê. Zerey Wêranşehîr. Zerredê Wêranşar de. New des keyîdê ma estê. Evet. Yanî Wêranşehîr de işte zonê sokağı çi bîyo, yanî kirdasî bîyo, ay ra, yanî ay ra Zaza zî yanî weyra, êdî yê zî vono ez senî, mesela ez qalî biko, ay karşı de mi ra fam nêkeno, mecbur ay zî kirdasî qalî keno, ona fam. Wêranşara Zazay estê ama, yanî hêldê Sûreg ra amê. Diyarbek de zî ona yew çî esto tabî. Diyarbek de zî mesela Zaza yeno, mesela yeno yew dikan, hatta Zaza û kirdasî qalî keno. Yew çî perseno mesela, kirdasî perseno. Erê, erê. Kewnênî Zaza vejêno, awa yew problem Diyarbek de zî esto. Zerrey Diyarbek de zî esto. Halbukî zerrey Diyarbek nême ra zaf Zazay. Zana, zana. Silvan da Zaza var mıydı ya? Silvan'da çok az var. Ne kadar yani, köy var mı mesela? Var, var. Ama dün müydü biz program yaptık? Evet, evet. Yo, o adamı görünce adam dedi ben Silvanlıyım, şaşırdım. Yo, Zaza var ama şey tarafında, ne? Lice tarafı, Lice tarafı. Yanılmıyorsam Lice tarafında, Hazro tarafında bir, yani çok az birkaç köy. Yani şöyle söyleyeyim, o aslında ya ilçeyi sınırlarını şey yaparken kimin Zaza, kimin Kürt olduğuna bakılmıyor, biliyorsun. Yani orada doğrudur. Öyle yapılmış, bazı köyler oraya, bazı köyler oraya kalmış ama neticede o köyler mesela diğer köyün köyleriyle akraba olanlardır ama bazıları diyelim Lice'ye bağlanmış. Yani bir 10 köy var mıdır orada tahminen? 10 köy olabilir ya. O, bence var. Hazro Bizimki 25 köydür. Bizimki 25. Yani orada Diyarbakır'da da dört tane. Silvan'da o kadar Zaza yoktur. Bizim kadar yoklar yani. Yok, yok. Hazro'da da biraz Zaza var. Ama sizde daha çok var bence. Aynen, aynen. Hazro'da da köyler var. Bazı köyler tamamen Zaza'dır. Mesela Şimşim köyü var. Şey var. Helhel'i belki duymuşsun, Helhel. Yok. Hani tütünüyle ünlü bir Helhel tütünü hiç duymadın mı? Yok valla. Ha. İşte Helhel tütünü o köyden şey yapıyorlar. Yani ünlüdür. Tütün. Çınar'da da 50 tane köyümüz var yani. Çınar'da 50 köy var mı? Evet, Çınar'da 50 köyümüz var. Allah Allah. Çınar'da, yani Çınar'a bağlı 50 tane köyümüz var. Karacadağ, Çınar. Çınar'da, ya şey, Karacadağ. Aynen. Karacadağ doğru. Yo, ben Evet, Karacadağ. Hatta şöyle söyleyeyim, 2000 kaçtı? 2015 miydi, 14 mü? Yani biz derneği yeni kurduk. Evet. O zaman böyle biraz faaliyetlerimiz vardı. Bir gün bir muhtar beni aradı. Dedi işte ben Karacadağ'a doğru, köyün ismini şimdi hatırlamıyorum. Dedi biz Zazayız dedi. Bir gün dedi gelin buraya falan ama bir türlü gidemedik. Yani ben şimdi keşke onu bir böyle, yani unuttuk gitti. Şimdi o muhtarı, kim olduğunu, hangi köy olduğunu hatırlamıyorum. Bilsem o köye giderdik yani inşallah. İşte Karaca, Çınar. Belki de bu videolarımızı bulur, görür de bizi tekrar bizimle iletişime geçer. O da olur yani. Çınar, Karacadağ bölgesinde 50 köyümüz var. Diğer Karacadağ bölgesinde 25 köyümüz var. Toplam 75 köy işte. Telefon geldi, sen devam et, ben. Tamam. Evet, Azad embaz. Ez vindenî, ti zî vindenî. E, wexta vaj. To, inkey to eyro va goçîn to, ma paylaşım kerd ya. Goçîn ra vêş çew nêvejya, hanî? Sewbîna çî nêvejya. Wele ma vanê pajnar. Baş, baş? Pajnar, pajnar. Pajnar. Aynen. Pajnar çew nêvejya, hanî? Vejya? Çolîgijî vanî gueçîn. Yê hera kenî. Wexto ti vindenê, ez jî vindena mecburey. Çî nêben. Ez nêşena xo tenya çiyê vajî. Evet. Taylan, Hoca gelmiş, Hasan Taylan Çelik'ten. Hoş geldin hoca. Bir yorumu var. Kürtki değil, Kırdasi diyor. Aynen öyle, doğrudur. Da, yani Kırdasi, sen şimdi Kürtçe için diyorsun değil mi Taylan Hoca? Galiba onun için diyorsun. Yani o billboardda yazılan şey şu. Zazaca için Kürtki kelimesini kullanmışlar yani. Doğrudur. Evet. Kürtçe için Kürtki mi kullanıyor? Kırdasi mi kullanıyor? Yani çok da önemli benim için. Ben saygı duyarım ama benim kendi dilime ben K ile başlayan hiçbir şey kullanmamışım. Kullananı da yani ben dedemden de görmemişim, ninemde de görmemişim. Yani öyle bir şey hiçbir yerde görmedim. Ha, Ya yê xo rê wini vanê. Bilinçli olarak sen bunu şey yaparsan kardeşim, ben sonuna kadar karşında dururum ve buna izin vermem yani. Wazenê fesadey vejê ya. Ya qestî ra ona kenî, maksat Zaza, wexto ki Zaza nome weyra bibo, nome Zaza bibo, sek yewna şar bibo ya. Ay, vonî maksat ma senî xo ra nizdî bikî. Ya. Yani bu hareket sizi başarıya götürmez, Kürt siyaseti. Bu sizi başarısızlığa götürür. Yani Zazalar bu şekilde size destek vermez. Aynen, aynen. Sen, yani Zazayı sen saklamaya çalışman, sen nereye kadar kardeşim? Ya ana mesela yê, ya ana mesela yê. Ya böyle bir şey düşün. Orada büyük bir bina var ama sen onu diyorsun saklayayım. Yoktur diyorsun. E, var. Yani onun gibi düşün mesela. Yani ben diyorum bu bina yoktur. Ama var, oradadır. Hadi bakalım ne olacak? Yani onun gibi bir şey düşün. Ya da örnek bilmiyorum. Doğru oldu mu? Yani olan bir şeyi saklamayla yani başarılı ben hiç görmemişim, başarısızlık olur ancak. Ana we mesela yê kalikdê mi rê wini vajî, kalkê mi, kalkê go vajo, enê vanê çinay. Biz şeye gittik. 2015 yılında Nêribê Ağan var. Nêribê Ağan köyü. Zaza köyüdür. Hani'ye bağlı. Hani'den böyle bir 7-8 kilometre gidiyorsun. Diğer Türkçe ismi de Kuyular'dır. Kuyular köyüne biz gittik, orada stand açtık şeyde. Hani'de. Orada bizim arkadaş vardı. Dedi gidelim bizim köye. Neyse gittik. Ben en çok şey için gittim. Orada bu Vateci bir şey var. Zilan soyadlı. Sıtkı Zilan'ın köyü. En çok onun için gittik. Yani dedim bir orada gidelim, bir soralım o köyde Kırd mırd diye bir şey var mı? Böyle Kırd diyorlarmış. Bunlar sürekli öyle zikrediyor yazılarında. Gittik kahvede oturduk. Ben ve iki arkadaş. Bir de bizim Burhan Hoca vardı. O da diğer köy, Nêribî Çolaganlı. Gittik kahvede oturduk, çay falan içiyoruz. Neyse dergilerimizi verdik. Orada yaşlılar hepsi, yaz ayıydı. Çoğu yaşlıydı. Gençler işlere gitmişler. İnşaat işlerine gitmişler. Ben şey, bundan bahsettim, dedim ya işte sizin köyde bu Zilanlar var, avukatlık falan yapıyor ve dergiler falan çıkarıyorlar ve diyorlar ki biz kendimize Kırd diyoruz, dilimize de Kırdki diyoruz. Dedim öyle bir şey var. Yani bu köylüdürler. O yüzden valla bunu merak ediyoruz, buraya geldik. Orada bir yaşlı vardı. Kızdı. Dedi, "Sen ne diyorsun ya?" dedi. Ti vanî se dedi ya. Ay çina ti vanî. Eyb nîyo ti ena qal vanî ma ra. Yanî, yanî zurî kerd. Hakaret etmişim gibi dedi, "Ayıp değil mi sen bana bu lafı söylüyorsun? Ben Kürt nedir ya?" Yani bana, ben anladığım kadarıyla bu laf böyle aşağılayıcı bir lafmış gibi geldi onlara. Aynen, aynen, küçümseyici gibi bir şey. Dedi, ya biz dedik, valla biz söylemiyoruz. Merak ettik, biz zaten söylemiyoruz. Biz Zaza diyoruz, Zazaki diyoruz. Dedi, biz de öyle diyoruz. Dedi, öyle bir şey yok burada. Yani ben orada cevabımı bu şekilde aldım. Güzel bir ayrıldık oradan. Yani şimdi bunların yaptığının altyapısı, temeli, geçmişi kesinlikle yoktur. Raşt a. Vardır diyen buyursunlar gidelim. Bak, o şahsiyetlerin köyüne ben gittim. Ve o köy bu cevabı bana verdi ve yani hatta neredeyse yani bize başta biz öyle diyoruz zannettiler. Yani neredeyse bize şey yapıyorlardı yani. Zor kendimizi kurtar. Biraz neyse, ez o to rê zey vacî. Yani hakaretvari bir şey olarak gördü Kürt sözcüğünü. Öyle söyleyeyim. Zaten Zazaca'da hakarettir yani Kürt demek. Aynen, aynen. Öyle değil mi? Yanlış mı Aynen. söylemek? Demek aşağılayıcı. Şimdi ben şu anda tam onu söylemek istemiyorum. Kötü bir laftır yani Kürt. Aynen. Biraz hatta onun devamını şey yapınca küfür oluyor biliyorsun. Kirdi işte, öyle oluyor. Kirdi falan şeyler. Kirdi kutikî ra kewte mesela. Aynen. Öyle o küfür oluyor yani. Aynen. Evet, buyur. Valla ne diyecektim? Valla işte mesela yani hetê ma însanî hunu nêvanê. Nêvanê ma Kirdê ya jî ziwanê ma kirdkî ya. Hetê ma yanî kiçik sê de hunu nêvano. Mi ona wa yew çî mi in day wext ez, yanî ez in day car geyra, mi ona çî nêdîyo. Ha, yew, yew. Nê, nê, eynî, eynî, eynî zey to yo. Wele mi heta na newe, yanî mi çê do hunu nêşnawita. Yanî şimdi şöyle diyelim, bir halkın %90'ı bir şey kullanıyorsa ya da %70'i, %60'ı bir sözcüğü kendine isim olarak kullanıyorsa odur. Diğerleri ya %5 o lafı kullansa diye onun hükmü yoktur. Bile onun hükmü yoktur, değil mi? Aynen. O muhtemelen eğer varsa bile başka yerden etkileşimle olmuştur. Öyle değil mi? Yani Aynen. %90 Zazaki diyor. %1, 2 işte, %1 bile yoktur. Ben inanmıyorum da. Eğer varsa da. Ya wele Zazakî zî vanê ziwanê ma Dimilkî ya. Yüzde sen o ismi sen bu halka nasıl takarsın ya? Ya bu kadar mı? Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Ya herkes Zazaki diyor. Belki de ya da Kürt Dimilî olan, ya he, Dimilî diyenler de var. Ya %1 bile değil. Belki o diyen de belki Kürttür. Yani evlenmişler. Öyle değil mi? Yani evlenmiş de o, olabilir. Ya Kürt bile kendine Kürt demiyor ya. Ben bunu çok araştırdım Diyarbakır'daki Kürtlerle. Kim geliyor buraya? Ben diyorum ki sen diline ne diyorsun? Kendi dilinle ha, Kürtçe olarak. Yani sen kendine ne diyorsun? Adam diyor ki ez dibim Kurmanc ez dibim. Bak, Kurmanc. Kürt demiyor. Bu Osmanlı'nın ona taktığı bir isimdir. Yavuz'un sonrasında gelişen bir mesele. Zaten öncesinde bununla ilgili hiçbir yerde bir kanıt yok, bir şeye ulaşamazsın. Varsa buyursun. Ama Zaza adı eskidir. Zaza adı eski. Zaza adı eski kaynaklarda geçiyor. Zaza adı zaten çok yerde var da. Yok, Kürt isminden bahsediyorum. Yani bana Biliyorum, biliyorum. Yavuz'dan öncesine ait böyle somut bir şey bana buyursun da çıkarsınlar. Ben göremiyorum. Yok, yok, biliyorum, sen Kürt şeyinden bahsediyorsun. Ben de ondan dolayı dedim yani Zaza ismi daha eskidir. Aynen. Ha, şu laf var. Ben Taylan Hoca'nın geçen gün, dünkü yayınımızın altına bir yorumunu gördüm. O güzeldi. Diyor işte, Kürtçülerin Zazalarla ilgili tek doğruya yakın şey şu olabilir diyor. Saray dilidir demeleri. Zazaca için saray dilidir demişler. Doğrudur bu, doğrudur. Neden doğrudur? Çünkü Zazaca Sasani Devleti'nin kurucularının dilidir. Yani Sasani Devleti yöneticileri, kurucuları Zaza olduğu için sarayda bu dili kullanıyorlardı. Bu doğrudur. Doğrudur. Bunu da yani, tabii Sasaniler sadece Zazalardan mı oluşuyordu? Yok. Yok. İçinde Partlar var. Bütün vardı yani. Öncesi Partlardır yani. Evet. Ti vanî se? Wele ê mi, wijdanê mi rehet o. Ê mi ez ziwandê xwu wer vejîyena. Yanî înşallah go wino dewam biko. Yanî înşallah ez o gedanê xwu bimusnî zazakî, ey wexto ez bizewecî, gedê mi virazîyê. Ez o gedanê xwu bimusnî zazakî yanî. Înşallah ti gedandê xwu rê bimusnî, bonder kî. Înşallah. O billboarddaki Tunceli'de ziwanê ma Kirdkî yo diyorlar ya, onlar da onu kullanıyor. Ya yok, yok, Diyarbakır'da da yazmış, yazmış ki dem demê Kurdkî yo, dem demê Kurdî yê, Kurdî ye, öyle yazmış. Yani sözde bir tanesi kendi aklınca, yani o kuş beyinlerince diyor, bir tanesi Zazacadır, bir tane Kürtçedir. Zazayı Kurdkî yapmış, Kürtçeyi de Kurdî yapmış. Neyse. Zazaların o zaafını kullanıyorlar. Ya şimdi o Tunceli'deki Kırmanc kelimesi üzerinden onun biraz etkisi olabilir ama Kırmanc, o Tunceli'deki, Dersim'dekiler kendileri diyor ki biz bunu şey olarak kullanmıyoruz. Yani Alevilik anlamında Kırmancı kullanıyorlarmış. Öyle biliyorum. Ben onların şeyine fazla da değinmek istemiyorum ama öyle diyorlar. İşte Aynen. Mehmet Tüzün öyle diyor. Hıdır Eren öyle diyor. Ben onların çoğuna sordum. Haydar Şahin öyle diyor. Onlar da diyor, yani eskiler, o büyük insanlar filan diyor biz Dimliyiz. Onlar da bizim gibi diyor biz Dimliyiz. Diyorlar ki bu da yakın zamanda ortaya çıkan bir şey. Yani eskide bunun geçmişi de Türkiye ile sınırlı. Türkiye'nin, yani Türkiye Cumhuriyeti ile sınırlı. Yakın zamanda ortaya çıkmış bu Kırmanc söylemi. Yani daha öncesinde Bir kısmı işte Dimilîdir. He, Dimilî diyen de var, Zaza diyen de var, Zonê Ma diyen de var, Sobe diyen de var. Yani o yüzden yani orada aslında oradaki sıkıntı biraz şöyle düşünelim, orada biliyorsunuz katliam olmuş. Orada insanlar kültüründen, dilinden olabildiğince koparılmak için yani daha askeri güç kullanılmış. Yani zorla adam, insanlar başka yerlere sürülmüş. Şimdi Eskişehir'den Edirne'ye, İzmir'den Muğla'ya, ne bileyim her tarafta Dersimli var. Hepsi o şey, katliam öncesi sonrası dağıtılan Dersimlilerin, onların torunları, çocukları orada yaşıyor. Yani Doğru. Bir de o artık kendine ne dese ben hak veririm yani. Bırak, değil mi? Kendine o insan yani Türk de dese ben hak veririm. Çünkü adamı kılıçtan, bombadan geçirmişler daha ne? Değil mi? Ya ben şimdi bazı Zazaca röportajlar izledim, biliyor musun? Neredeyse soykırım yapılmış yani. Ben bazı Zazaca röportajlar izledim. İşte bu TRT Kurdî'de Bigê Bivîn programı biliyor musun? Hangisi? Bigê Bivîn. He, he, biliyorum. Ya o programda ben, mesela birkaç kere Tunceli'ye gittiler. Böyle köylülerle falan konuşuyordu. Köylüler bir Türkçe konuşuyordu, bir Zazaca konuşuyordu. Sonra yine Türkçe'ye çevirip sonra yine Zazaca'ya çeviriyorlardı. Öyle cümlelerini Tamam. bitiriyorlar. Onlar Dersim'de, Dersim'in o Zaza köylerinde yaşayanlardır. Şimdi oranın en az belki 10-20 misli insan dağıtılmış. Anladın? Şimdi Muğla'da var, İzmir'de var, Manisa'da var. Anladın mı? Eskişehir'de var, Balıkesir'de var, Edirne'de var, Tekirdağ'da var. Hepsini oraya böyle sürmüşler ha. Dağıtmışlar. Mesela Cumhuriyet'in ilk yıllarında şu anda Tunceli'nin nüfusu 30 bindir. Farz et ki benle sen amca oğluyuz, tamam mı? He. Seni alıyor Tekirdağ'ın bir köyünü sana o diyor, sen artık burada yaşayacaksın. Beni alıyor Eskişehir'in bir köyünde bana bir yer açıyor, sen diyor bu Yo, yo, ben biliyorum, biliyorum. Ben biliyorum, Sivas'ta filan çok sürmüşler, Erzincan'a. He, ben Erzincan yakındır. Uzak yerler. Yakındır. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum ha. Öyle bir sıkıntı. Koparılmış insanlar birbiriyle iletişim kurmasın diye böyle dağıtılmış ve insanlar artık o kendine yani Fransız da dese normaldir. Yani bırak şeyi, Cumhuriyet'in ilk yıllarında, değil mi? Cumhuriyet'in ilk yıllarında, yani Türkiye'nin kuruluşunun ilk yıllarında Tunceli'nin nüfusu 120 bin. Şu anda 30 bin. Şu anda he, 33 bin, ben gittim. 33 bin nüfusu var. Şu o zaman 100 bin küsür nüfusu olan Dersim şu anda o devam etse var ya, Diyarbakır'dan fazlaydı Dersim'in. Aynen, aynen. Şu anda Diyarbakır'dan fazla nüfusları vardı yani. 2,5 milyon belki nüfusu olurdu. Aynen. Şu anda. Ne oldu? Bak, Aynen. Şimdi bu kimse buna hesap da sormuyor. Yani bu katliamı yaptınız, bu insanları yerinden yurdundan ettiniz. Bu insanların malına çöktünüz. Yani bu ciddi şeylerdir ha. Öyle değil mi? Malına çökmüşler. Şimdi orada Aynen. köyleri, tarlaları, işte koruları, şeyler, her bağ, bahçe, her tarafına el konulmuş. İnsanların çoğu zaten öldürülmüş. İnsanları birbirinden koparıp farklı yerlere göndermeler. Şu anda Kimsenin umurunda değil, kimse hesap da sormuyor. Peki, ez wazena çê vajî? Ha, vaj. Ya mesela ana we, mesela Dersim ra CHP rê xeylî ray vejîyenê. Ti zanê nê? Ha, çina? He? To va se? Ha, onca vaj. Mi va, ana we mesela Dersim ra CHP rê xeylî ray vejîyenê. Ti zanê nê? He, zon. Yanî qabe çina yanî în rê enday ray vejîyenê? Terson ra, terson ra. Tersan ra? CHP dewlet a ya. Yanî ay verê inawa bîyo. Inawa amo aqil dên de inawa mendo, vanî qey CHP çi yo? Yanî inawa mendo ha. To fam kerd? Ay ra. CHP sek dewlet ba ya. Ha. Yoksa yani Tunceli çok aydın bir yerdir ha. Tunceli diyoruz da Tunceli demeyelim. Dersim, hep Tunceli ağzıma giriyor. Tunceli aslında o operasyonun ismidir. Maalesef. Aynen. Onlara yapılan o katliamın ismi Tunceli'dir ve nedense o ismi hala devam ediyor. Onun bir an önce değiştirilmesi lazım. Dersim ne güzel isim. Gere nameyê bibo Dersim. Ne güzel isim. Kafiyeli oldu. Öyle yani. Yoksa normalde Dersim yani insanlara aydındır. Çok aydın, çok aydın. Onlar, bak burada Taylan Çelikten hocanın bir yorumu var. Kürt, Türkçe bir kelimedir. Kürtlerin ilk tanımı Ekrat'tır. Yani dağ göçeri, Bedevi de çöl göçebesi. Aleykümselam. Yani buradan anlıyoruz ki Kürt sözcüğü Türkçe bir kelimedir. Ekrat ilk halidir. Ekrat Arapçadır diye biliyorum. Ekrat'tan türüyor. Yani o Ekrat Kürt olarak türüyor. Bu Osmanlı'da gelişen bir olay. Daha çay esta. Ha, ne mi burası? He? Sen yapmışsın değil mi? Yine sen var, germ bu. Ma ez yok çay. Ê, ma gonîya vinder. Deza tiz bir canlı yayın. Bir tiz var. Mi va ma gonîya vinder ya ti bo çê vajî. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merheba, şima se kenî, baş î? Homa şima ra razî bo, şima seyîn abi? Şima senîn, baş î înşallah? Lo Homa şima ra razî bo, şima seyîn abi? Wela Allah razî bo, Allah key tawun ko înşallah. Ana wazî vê rind o, rind o. Baş o, baş o. Se kenî, durum senîn o? Wela Homay to ra razî bo, ti seyîn ê? Wellahî, ona wa ma xo rê kar bo, ma sey biyereno. Sey. Înşallah rind biyereno. Bo, bo. O newe yew yorum ame. Va înşallah rind biyereno. Amîn. Amîn, amîn. İranlılar be serî pa, be serî pa, tilfey Hindi derlerdi. Acaba bunu, ben bunu tam anlamadım. Bu acaba Kürtler için mi kullanmışlar? Bak, İranlılar. Abi, sen Silvan'dan mıydın? Ne? Yok. Ne, ne? Sen Eno ay Weçar abi. Ez ne, he? Şêx Selamet ra. Pîran ra. He, çima ser abi. Şima kura yî? Ma Dêrik ra yî. Dêrik ra yî, çimon ser. Dêrik de Zaza esto ya. Î, î, Dêrik Zaza esto. Çawa çinî yo? To zonay? Î, ney, wela mi nêzonay. Feqet ha mi ne ma pê zonay. Ya. Ama Dêrik de yew merdim ma esto ha. Xinamî ma esto. Kom dewre? Yo zerrê Dêrik de roşeno. Valla Zaza? Ne, wala yo Kurmanc o. Zerrê de Dêrik de roşeno. İyi, iyi. Xinamî, Xinamî. Yanî dünür yanî ya. He. Dünür, Xinamî yo. Ma Zazakî ma tamam Xinamî. Tikê estî vonî. Dayza, dönere ne diyorsunuz dayza? Valla onun bize karşılığı yok. Bir kelime öğrendik. Hele onca baş. Xinamî, Xinamî. Xinamî. Dönür demek Xinamî, Zazaca. Bak vallahi. Biz kaynağı biz tewir diyoruz da. Ben newe pey hesiya, o. Qey ti nêzanî? Merdimê to ra mesela, mêrdê way to kê pîyî ra koyse. Ha, öyle ya, newe mi? Qey kî tira van xina, kê Xinamî yo. Xinamî, Allah. Bizim Dêrik'te 25 köyümüz var abi. He? Bizim Dêrik'te 25 köyümüz var. 7000 nüfusumuz var. Allah Allah. Ma Bingöl'ü. Valla. Bingöl'den oraya geçelim. He, ya vallahi Dêrik de demek ki 25 dew, demek ki pîr Zazay. Dêrik de zî estî, çî de zî estî. Çınar de zî estî. Î, Çınar ez zon esta. O, no, ay, Qerecdağ. He, dormare Qerecdağ. Erê, ê Çınar de merdimê ma yê. Allah Allah. He. Yê jî mehelyanê, ma jî mehelyanê. Vîranşehir de zî estî. Yanî? Î, î, erê. Vîranşehir de estî. Vîranşehir. Nika Azad dayza Vîranşehir de mendo. Allah Allah. Çimo se. Êm ez, erê, ez Vîranşehir de roşena. Vîranşehir de yew kerway ma esto. Dayza, ey tu zî heme ca de dînamît tu estî ya. Namê kerwadê to çi yo? Pî mi wêra mêrdê ma teke ha dayza. Allah Allah. Çawa mêrdê ma teke yew lacên est bi kerwayî ba. Vallahi. Bu arada, kirve kelimesi de Zazacadır. Normalde kirve ne? Kerwa. Tamam. He, yo, yo, Zazacadan. İyi. Zazakî. Zazacadan türemiş yani ya o kelime. Tabii, Zazacadır. Kerwa, kerwadan. Aynen. He, kirve olmuş yani. Doğrudur. Öyle çok sözlük var ya. Zazacadan Türkçe'ye çok kelime girmiş. Ya bu konuştuğumuz Türkçenin çoğu Zazacadır zaten. Vallahi ciddi söylüyorum. Zazacadan V harfini çıkartın, Zazaca biter. Zazaca'da V harfi hayati önem taşıyor. Veyve, vernî, vate, vate, veradi, veradayîş, verayetî, veradayîş, veng, veng. Va. Veng. Sebebîna? Veroj. Veroj, verencik. Veroncik. Vindertiş, gerdiş. Vera sey. Vernî. Vera, vera çînc, vera, vernî. Vera roy. Vere. Vewri. Vewri, virso, varsî. Virso ney? Virso kurmanc nîyo, kurmanc o. Virso ayrı yo. Viro, viro. Ay, ti vonî, çi yo, virso ti vonî. Kürtçesi nedir? Brusk. Brusk, bravo. Brusk, brusk. Brusk Kürtçedir. Şimşek ha. Zazaca virso, viro. Ma hem bi ziwandê xwu vanê, ma hem Kurdkî. Zaten Kürtçe'de V harfi pek yoktur, yok. Fazla kullanılmıyor. Aynen, aynen. Aynen. Kürtçe'de V başlayan kelime çok az var. Kürtçe'de eğer Arabi kullanırsan bir de V harfi çoktur. Ama Arabi'de kullanmazsan yok Latin alfabesinde. Ma ino bölge hem bi ziwandê xwu vanê, hem ma kurdkî vanê. La olay ma heme zon zonî. Ma Zazakî zonî, ma Kurmancî zonî, ma Tirkî zonî, ma Erebî zonî. Ya her zon ki bizonî rind o de. Ma zonî feqet bênamûsî nêzonî. Ya bênamûs. Zonî bile qal nêkenî. Wellahî zonî pê qese nêvonî. Zonî bile qal nêkenî. Ya. Ya. Sek qere ma ra, qere ma ra xeberdayîş nêkenî ya. Raşt a willa. E to rê yew çik vaze birayê mi. Heyfê Zazakî yo, mîyonê Kurmancan do. Ya wellahî. Ha willa, îzey to yo. Wellahî ma Zazay, ma hem lîder yînî, ma Zazay, hem ma îqtîdarî yînî, ma Zazay hem ma vernî di şonî, ma Zazay ma hem peynî di şonî, ma hem orte di şonî. E, e, wela eynî zey to yo. Çi beno nêbeno Zaza rî beno. Mêrdimo Kurmanc tim xo onceno cayk. Xo onceno kêlek. Ya. Mêrdimo xayîn, von entulu kentulu. Tobe adam. Heyfê Zazakî nîyo ma, ma mîyon indi pîr bî, ma mîyon indi ma şî sere. Ma nişî sere zî. Ma bişînî sere wina wina. Nê wile ma nêresenê cayê. He? Ma nêresenê cayê. Nê, nê, wellay, Allah sonî ma xêr ku. Çi beno ma rî beno. Yînî rî çik nêbe, yîn keyf xo dî. Ne wele, yî. Wele ma wazenê ma cayê res ê ka. Binê ma ra kaynaklamiş beno. Çikî ma Zaza ma yeno rî dirist nîya. Ya. He wele. Ma dirist nî, feqet yîn ra dirist nî. Yin di qatî. He wele ma pêrê mizawirê. Ma pêrê mizawirê wele ez vana. Allah rihê mi nêgiro. Ez rayîrê Şêx Seîdî Palewî geke bere sere. Înşallah. Meraq meke, înşallah ez ko qiyam başarmış ka. Dayza hêrs bîyo. Dayza hêrs bîyo. Allah pîl o. Wellahî eger ki yew ışık ez veyna war ya, yew ışık. Ona yew lamba, zerrê tarî de ez veyna, ez bizona ke ez şona sere, wellahî war ya ez qiyam Şêx Seîdî rayîrî Palewî de ra gek şêra. Zirq, zirq, he? He. Zirq vejî. Evet. Înşallah, înşallah ma cayê resa vê yanî. Ma vaş çi? Ey, wellahî Allah mele înşallah emelê mi bero sere înşallah. Niyetê mi ona wa. Eger xo rî niyetê însonê ma senê wa, ez nêzona. Ê mi ez muhafazakar însan a. Hem zonê xo rî wayîr vecîna û hem zî dînê xo rî ez wayîr vecîna. Ez jî, ez jî. Ya. Bi emrê Allah înşallah. Gere ma kultur dê xo wayîr vecî. Sibane. Sibane. Di sibane, hîrê sibane. Roj pazartesi roce. Roj bazar ma wardê, roj pazartesi roce. Pazartesi roce ma gere bigîr. Erê. Wele. Înşallah. Roje yeno. Înşallah şarê ma rê wa xeyrin bo. Înşallah. Dayza çî do? Nê, ez zana Wêranşar ra bosena. Key wêre do, wesa wêre xebetîyenî. Key Vîranşehîr. Key to Vîranşehîr. Erê. Ma Vîranşehîr. Erê, key mi Wêranşar ra. He? Mi va ti xeber donî ka. Wele vengê to nîno abi ya. Mi va ti key xo de xeberdayîş kenî. Erê, erê. Erê ne, î. Eya. Ona vace. Dayza zaf asî. E, nê, wele. Nê, nê, vace. Ma tay asmîne. Ma tay asmîne bîye masek. Zaf asîmle bîya, normal. Nê, nê, çik nêben înşallah. Bonî, gedey mi, kulfetê mi pê kurmancî, feqet ez kolay kolay zonê xo vîr nêkena. Feqet yew qusurî kesto. Yenge kirdasî ya, kirmanc a. Kurmanc. Ê, ti baş kenê abi. Feqet cenî kurmanc a. O cenî zî, Allah to ra zî ya razî bo, ya ra zî razî bo. Feqîrê mi, gedon xo rê zî kurmancî bonde nêkerdo. O gede zî mi ra zazakî bonde nêbî. Ma tim tede tirkî xeber dayî. To fam ke? Hîrê zonî. Ne kurmancî zonî, ne zazakî. Hîrê zonî têmon kewtî. Ya. Ma zonî tede ma nêzonî. Allah yardımcı olsun. Î, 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 lîya, lîya. Her gö yew sere ontu. Ev yew çay gide kan. Yew çay de gide. Hüseyin Dayza yo zî dernek di ma di yönetim kurulu do. Yönetim kurulu üyesi yo zî. Yönetim do. Hüseyin Gökdemir. Ê, çimandê mi ser. Çimê tu weş bî. Ha, şey, Hasan Taylan o şeyi yazmış. Be serî pa tarîfeyî Hint demek. Başı boş gezen Hintli göçebeler demek. Yani bunu Kürtler için kullanıyor ha. Yani İranlılar İranlılar Kürtler için bu şeyi kullanıyormuş. Anladın mı? Başı boş gezen Hintli göçebeler. Biz Ergani'de stand açtık da Ezan. Mustafa Yorulmaz vardı. Geldi, onunla bir röportaj yaptık. Şeyde var. YouTube'da, işte Facebook'a paylaştık onu. He. O da aynı bunu söyledi ya. O 80 küsur yaşında bir adam öyle. Be serî pa Yo, yo, bunu demedi. O da dedi ki Kürtlerin Hint kökenli olduğunu dedi, ben biliyorum. Bu ifadeyi kullanmıştı. Şimdi Taylan Çelikten Hoca da, bak, o da ona benzer bir şey söylüyor. Başıboş gezen Hintli göçebeler demek. Yani bak bunlar bir yerde aynı noktaya çıkıyor. Demek ki bunun bir Ama Zazalar için ise Kürtler için, he? Evet. Başıboş gezen Hintli göçebe. Yani Kürtler demek ki göçebe. Zaten ben bunu biliyorum da kanıtlamış olduk. Ya, bak, Kürtler göçebe bir toplum. Göçebe toplumdur ve hiç savaşmadan da teslim olan bir toplumdur. Ya orası öyle tabii. Yo, yo, Zazalar yerleşik bir halk, Kürtler göçebe bir toplumdur. Onu demek istiyorum. Zaten Yo, doğru. Hala mesela Kürt aşiretleri arasında göçebe Kürt, yani göçerlik yapan aşiretler var Kürtler arasında hala. Hala da. Ben Koçer Zaza ben görmedim. Siz gördünüz mü? Yok, asla. Yok. Duymamışım. Koçer ben görmedim. Ama Koçerlerin tamamı Kürttür. Ben daha Kürt Koçer görmemişim. Yok, hepsi Kürttür. Değil mi? Bizim köye de gelirlerdi. Hepsi Kürt. Tarihten beri hep Kürttür göçebeler. Koçer, ema, Koçer. Ema hew amnanî tenya vejîyenê waran û wexto bena payîz ageyranê keyandê xo. He, ware yayladır. Yaylaya gidiyorsun. Neyse, mıntıkayê xo de şonî ya. Yine gidiyorsun. Erê ya, yani. Ama bunlar öyle değil. Bunlar nereye giderse. Bu göçebelik ayrı bir şey. Göçebelik, bonî, haway Moğolistan neyse de o Tuğrul Bey döneminde, Selçuklu dönemlerinde olan şeylerdir. Çünkü orada hep göçebe obaz bir sistemi yaşamışlar ya. Zazalarda, ha, ben Onlar hep göçebe göçebe. Mesela bir yer, güzel bir yer bulmuş diye biz buraya yerleşiyoruz, burada kalıyoruz. Ama çok da şeyleri var mesela, benim bildiğim kadarıyla, eğer yanlış değilsem siz düzeltin. Diyorlar ki göçebeler her zaman hainlikle, yani kurnazlıkla bir yer kapmışlar ha. Ya geliyorlardı bizim köye de. He. Yazın böyle ilkbaharda geliyorlardı, diyor biz işte buraya hayvanları çoktu bu koyunları. Biz burada işte şey yapalım, kimse karışmıyor diyor, bir şey olmaz. He. Yer çoktur. Ha, yer çoktur, o yüzden izin verirdiler. Orada hayvanlarını şey yapıyor, bir çadır kuruyorlardı oraya. Mesela hepsi Kürttü. Eskiden Osmanlı dönemlerinde olan bazı kabileler vardı. Bizim bu Kürtlerin çoğu da onlardan olan kişilerdir. Evet. Nedir? Hep oba oba sistemi yaşıyordular ya. Hani bazen bu Osmanlı şey, Osman Bey filmleri var, Selçuklu filmleri var ya, oynuyorlar ya bu son zamanlarda bu diziler. Evet, evet. Bunlar o Kürtleri anlatıyorlar ha şu anda. Diyorlar Osmanlı böyledir. Halbuki Osmanlı hepsi bir beraberdir. Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu Türkmenlerle Kurmancıları birbirine çok yakın görüyorum. Yanlış Hemen hemen. Hemen hemen. O kadar. Gerçekten yani Türkmenle Kurmanc He. Bazı Kurmancılar çoğu birbirine yakın. Çok yakın yani, özelliklerini ben çok birbirine benzetiyorum. Ama Zazalarla hiçbir alakası yok abi. Yok. Zazalar Yani Türkmenler de mesela göçebedir. Öyle değil mi? Tabii, tabii. Türkmenler de göçebedir. Türkmenlerin hepsi göçebedir. Bizim bu bölgede olmadığı için bilmiyoruz. He. Türkmenler de göçebedir, Kurmancılar da göçebedir. Yani Bölgede ma koçerî xeylî estî. Zazalar yerleşik bir millettir. Bunu yani Aynen, aynen. Bu kesindir. Bölgede ma wele koçerî xeylî estî. Ya ameynî dew de ma, ay wext ma, ama leyîr bî. Gedey bî. Ameynî, Kirdasî bî ya, Kurmanc. Dewizî ma çew nêzonaynî. Fam nêkerd. Yani yeniden iletişim kuramıyorlardı ya. Yin de xeberdayîşe nêşe bikerî. Anlamıyorlar. Muqabele nêşe bikerî, ha. Ya, kimse onların anlamıyor. Yani iletişim sıfır. Benim babam, bir tek benim babam Kürtçe biliyor. Bizim köyde. Onun dışında kimse bilmiyor. Şimdi de o diyor ben Kürdüm. O diyor ben... Ya sen anlaşamıyorsun ha, unuttum. Bonî ma Zazayî, ma Zazayî, ma zonîn pêr zonî, feqet merdimo kurmanc, ti bikşî zî qayîl nî Zazakî xeber bidî. Indi namusiz kî, indi xayînî. Dayza şima Nê, nê. Mendin, şima zî nêzanê. Nê. Nêşenê ziwanê ma vajî. Nê, wele nîyeşkenê ziwanê ma vajî. Kurmancî yoksa Zazakî? Nê, nê, Kirdî nîyeşkenê Zazakî vajî. Mi va merdimo kurmanc, ti bikşî, nêşinî Zazakî xeber bidî. Erê, erê. Xeber bidî. Wexta ma xeber donî, wexta ma xeberdayîş kenî, vun kewt ikinci kanal. Ay, tikê zonî bonder bî, onca qal nêkî. Ey namusize. Nê, nê, ez zî vana, yê nîyeşkenê ziwanê ma vajê ya. Kirmancî nîyeşkenê ziwanê ma vajê. Bonder bî? Ney, ney. Ama ay ki bonder benî zî zor o. Qal nêkenî. Qayîl nî qal bî. Raşt a. Vallahi. Allah sonî xeyr ku înşallah. Înşallah. Neyse, ona, mi va Allah verî, ona mela înşallah ona dewam nêku. Înşallah. Maşallah, Çelîk xeber don. Taylan Çelîk kom o? Ino yo hoca o. Ma înka canlı da, canlı yayın dî ma. Erê. Zaza ve Dimli olarak adlandırılır bu düşürülmüş halk. Gerçekten düşürülmüş halk. Gerçekten bu doğru. Bir yorum yaz. Yo, bizi izliyor zaten. Sonra bizi izliyor. He. Allah razı olsun, Taylan hocam. Türkçe bir kelime, bunları okuduk değil mi? Bunları galiba hepsini okuduk. Aa, yok. Bê serî pa taîfeyî Hînd derlerdi. Bê serî ya. Başsız ha. Başsız. Bê serî pa taîfeyî Hînd derlerdi İranlılar, Araplar Ekrad derdi. Dağ göçebesi demek. Hindistan'dan gelenler. Yani Kürtlerin kökeni Hindistan'dır aslında. Anlaşılan. Demek ki bu göç yoluyla, zamanla, değil mi? Buraya yerleşmişler. Hatta ne kadar zaman? Ya bu yüzyıllar sürmüş tabii. Bu yeni, 1000 yıl da olabilir. Ya şimdi ben başta da söyledim. Ben böyle, yani Kürt kökenlilere ben çok sormuşum. Kimse kendine Kürt demiyor. Kurmanc. Ez Kurmancım diyorlar. Erê, xo rê vanê ma Kurmanc ê. Ez Kürdüm diyeni ben daha duymadım. Sen duydun mu? Ben daha duymamışım. Yani. Dayza, ez a şuna xatirê şima. Çiman ser abi. Xo baş bewnî. Allah razî bo. Ya bir yorum daha var. Zazalar Kuzey İranlıdır. Kırdasiler Güney İranlıdır. Zazalar İslam öncesi bir halk, Kürtler ise İslam sonrası bir halk. Dilleri de Arap ve Fars karışımı bir dildir denilmiş. Buna katılıyor musun? Yani Kürtlerin de tarihi eskidir şimdi biraz. Objektif olalım, onların da tarihi biraz eskidir. O kadar değil. Zazalar Kuzey İranlı, Kırdasiler Güney İranlıdır. Zazalar İslam öncesi bir halk. Kürtler ise İslam sonrası bir halk. Dilleri de Arap ve Fars karışımı bir dildir. Valla yani o kadar da değil ya. Ona biraz daha eski halktır. Şimdi Kurmanc aslında yok yok, bu bence doğrudur. Neden biliyor musun? Farsça da İslam sonrası bir dildir. Öncesi Pehlevicedir. Öncesi Partçadır. Değil mi? Pehlevicedir. Pehlevicedir. Yani daha öncesi Orta Farsçaya kadar Pehlevicedir işte. Öncesinde mesela Avesta'da geçen dil Fars'ın önceki halidir. O şu anda kullanılıyor mu? Pehlevice filandır. Yani Müslümanlığı seçtikten sonra Farsça değişime uğruyor. İçine neredeyse yüzde 40-50 Arapça giriyor. Doğrudur. Arapça. Şu an Farsçanın neredeyse üç kelimesinden biri Arapçadır. Bu İslam'ın etkisidir. Peki yani açıkçası şeyi merak ediyorum. Yani Kurmanc'ın İslam önceki hali nedir acaba? Onu merak ediyorum. Bilgin var mı? Vallahi ataları Kürt'tür ama ben onu biliyorum. Kürtlerin ataları Kürt'tür. Hali nedir Taylan Hoca? Bilgin var mı? Yazarsan sevinirim. Yani Kurmanc gerçekten yeni bir dil olduğu çok nettir. Sade bir dil. Deza, ti çendin de ageyrenî keye? Ez dest vejin şu. Pekî, ti siba çendin de keye ra vejîyenî? Çendin vejîyeno, 11 falan. 11 vejîyeno. Tay raku, raku. Mirdî raku. Şehirli Kürt yok. Onlar gundidir. Tarihi saptırıyorlar. Gundidir diyor. Yani Kurmancilerin deyimiyle gundidirler. Güzel diyor. Allah Allah. İndo-German dili dür demek, Zazaca'da Almanca tam manalı qisayê kar gibi dür. Û ez wazena ez çiyê vajî. Vajî dezan. Ya mesela ana we mesela, işte kurmancî ma rê vanê, şima jî kurmancî. Ma rê vanê şima kurmancî. Evet. Yani Kürt olarak söylüyorlar ha. Yani diyorlar siz de Kürtsünüz. Evet. Ya şimdi bu dünyanın en büyük şeyi, bu dünyanın en büyük bir tane sözlüğü var. Wikipedia, Wikipedia'yı biliyorsun değil mi? Evet. Evet, Wikipedia bile yani Zazaları bir de Kürtlerin ayrı halk olduğunu söylüyor. Ama bunlar bir türlü kabul etmiyorlar. Ya onu bırak, dünya dil bilimi diyor ki Zaza ayrı bir dildir. Ayrı bir Aynen, aynen. millettir. Dil bilimi diyor, bırak Wikipedia'yı oraya bırak. Dil bilimciler Yani dünya diyor işte ya, Wikipedia dünyada zaten en çok okunan ansiklopedidir, sözlüktür. Bende şey var. Oskar Mann'ın kitabı var. Oskar Mann kim biliyor musun? Evet, evet, Zazaca üzerine araştırma yapan birisiydi. Ve en büyük çalışmaları yapan, gelip burada çalışma yapmış. Palu'da, Bingöl'de, Siverek'te. Siverek'te bu Ama yerinde çalışma yapmış. 1903'ten 1906 yılına kadar 3 yıl burada kalmış. Buradaki insanlarla birebir iletişime geçmiş. Bu dili incelemek için. Adam Alman dil bilimci. 3 yıl burada çalışma yapmış. Bunu kitaplaştırmış. Öğrencisi Karl Hadank bunu kitap haline getirmiş, yayınlamış. 1924'te galiba. O kitap bende. Almanca. Türkçe yazılmamış ha, Almanca. Almanca ama her şey Zazaca. Yani orada mesela şeyleri Almanca yazmış ama örnekler, kelime karşılıkları hepsi Zazaca. Adam O yıllarda biz de daha tam asimile olmamıştık. Mükemmel bir kitap. Palu'da örnekler vermiş. Siverek'ten örnekler vermiş. Bingöl'deki Zazaca'ya örnek vermiş. Ve sonuçta bu adam gelmiş, Kürtçeyi incelemek için gelmiş. Anladın mı? Adam Kürtçeyi incelemek için gelmiş. Sonra bakmış ki burada farklı bir dil var. Ve bu dil üzerinde yoğunlaşmış ve çalışmalarını Zazaki üzerine de sürdürmüş ve bu kitap ortaya çıkmış. Bizde, yani adamın hedefi, adamın hedefi farklıyken bu dili burada tanıyor ve artık Zazaca ile ilgili çalışma yapıyor. Bu eser ortaya çıkıyor. Orada diyor ki yani Kürt olmayan, kesinlikle Kürt olmayan unsur diyor. Zazalar diyor. Hem Zaza'yı daha ön planda şey yapıyor. Dimili sözcüğünü de kullanmış. Biz de o yıllarda, biz de o yıllarda daha az asimile olmuştuk. Biz de o zamanlar daha iyi Zazaca konuşuyorduk. 1903'ten bahsediyorum bak. Anladın mı? Yo, işte ben de o yılları söylüyorum. 1903 demek ne biliyor musun? Daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti yok. Biliyorum, biliyorum. Yani biz de 100 yıl önce daha iyi konuşuyorduk Zazaca ya. Bazı geri zekalılar, affedersin, bazı geri zekalılar çıkıyor diyor ki Zaza sözcüğü Türkiye Cumhuriyeti'nin işte şeyiymiş. Ya geri zekalı. Ya. Ben sana kitap göstereyim. Oskar Mann, o adam Türkiye Cumhuriyeti ile ne alakası var? Adam 1903'te geliyor burada sırf dil bilimi, insanlar şimdi buradaki gibi çalışmıyor. Avrupa'daki dil bilimciler, bilim insanları o yaptığı işi hedefine ulaştırmak için her yolu deniyorlar, biliyor musun? Bizim şey şu anda Yaşar Aratemur'u biliyorsun değil mi? Yok valla. Yaşar Ara tanıyor musun? Yok. O da bizim Bingöllüdür. Almanya'da dil bilimci. O da genç bir dil bilimci. Şu Roşan Haying'i biliyorum. Yok yok, bu şey Yaşar Aratemur genç bir arkadaş. O şu anda şeyi o bitirdi. Dil bilimini bitirdi. Bu sefer ona üniversite belli şeyler verdi. İşte harcırah, işte yol şeyleri, her şeyini karşıladı. Sen git bu dili araştır dedi. Adam her şeyi kayıt altına aldı. Geldi burada yardımcı olduk. Köylere gittik, şey yaptık. Onları bu sefer kayıt altına alıyor ve o üniversite istedi diye bak. Adam Zazaca'yla ne alakası var Münih'teki üniversitenin? Doğrudur. Bak, diyor bu işi yap yani, bak, anladın mı? Ama Türkiye diyor ben bu dili nasıl, bu halkı nasıl bir an önce asimile ederim de yok olur. Anlıyor musun? Ne kadar, yani diyorlar ya, Türkiye neden Avrupa Birliği'ne girmiyor? Yani Ana sen mesela bu kafayla nasıl Avrupa Birliği'ne girersin? Mi va ana wa mesela Almanya'ya gedey ewlî ziwandê xwu musenê. Tabii, Hakkı Çimen hocayı tanıyorsun değil mi? Hakkı Çimen çok çaba sarf etti bu konuda ve Almanya'da isteyenler sıfırdan Zazaca, çocuklarına Zazaca, sıfırdan önce Zazacayı öğreniyorlar. Ve îmkanetê ma ya çin yo. Türkiye'de yok bu ya. Nê, ve îmkanetê ma ya çin yo. Türkiye'de seçmeli ders esto, ez lajdê xo enke şono şeş. Altıncı sınıfta. Ben ne yapıyorum, ona vermiyorlar ya. 2 yıldır uğraşıyorum. Yok. Seçiyorum, onlar alıyor, başka bir ders veriyor. Hadi bakalım. De bê safî. Wele ez mi se kenê ke nêdon. Dinya caydê xo de vindenê. Evet, Taylan Çelik'ten demiş, ta, Arap tarihçi Mesudi okudun mu arkadaş demiş, şeye galiba. O diğer yorumu yazana demiş. Şehirli Kürt yok. Onlar gündidir, tarihi saptırıyorlar. Aa, bir de şey var. Kafadan atma eski dediğin. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Guti. Guti, Guti. Onlar Deza, ben bir lavaboya gidip geliyorum. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Tamam. İstersen şey yapalım yani. Embazê erceyey, işmo ma şima rê yew programo gonî viraşt, herhalde yew saet û nêm ino program ma dewam kenî. Ma semed çi in programî virazenî, ma vonî wa şarê ma hayik bo zondê xwu rî, zagondê xwu rî, kulturdê xwu rî, tarîxê xwu bonder bo. Wa xwu ra dûrî mekuyo. Ay semed ma in programo ge-ge virazenî. Şarê ma gerek zonê xwu ra, kulturdê xwu ra, tarîxdê xwu ra wayîr vejîyo. Wa ino zonê ma, zazayeya ma wa vinî nêba ki ma leyrondê xwu rî, domanondê xwu rî, tutondê xwu rî ma zonê xwu, kulturê xwu ma bonder kî wa, wa xwu ra dûrî nê meşêrî. Ay semed şima zî programonê ma temaşe bikî, ma rî paştî bidî ki ma enî programon hinîya vêşî virazî. Enî programî semedê şardê ma muhîm î, programê ehemîyetlî. Ay semed şima zî ma rî paştî bidî, enî programon ma hinîya weş, hinîya hewl programon ma Ma hema weş biraz. Ti xeyr amey biraza. Homay to ra razî bo. Se kenî? Vat esto vajî ma, saet û nêm bi ma ano program virazenî. Ma zaf, Raşt a wila. Ek ma temaşe kenî zî ma zaf yine çî nêkî yanî. Wa sereyîn medejo. Wele sereyîn go bidejî. Mi va vatey tu esto vaj. Wele ez o vajî çinay. Ti şarê ma rî ti qayîl î çina vaj? Çi vaj? Wele ez o vajî çinay, wa gedanê xwu bimusnê zazakî, wa ziwandê xwu û her vejî ez çîyêna nêwazena. Berxudar bî bira. Yoksa qey, he? He? To va çi? Qey eno çîyo ki ti vonî bikî zaf, Yanî ma pêrê inawa bikî se, ma zaf aver şonî, ez ona texmîn ken. E, wele raşt a. Yanî hem zon wa vinî nêbo, hem zagon, kultur vinî nêbo, tarîx, ya bizonî ki tarîx yenî esto, yew vernîya ma zî, verênê ma zî estîbî. Yanî bizonî. Gere verê coy ma ziwandê xo her vejî û gere badê ma tarîxdê xo û her vejî. Aynen. Enke yew şar, yew milet verê çinî bo se, pey yê zî çinî beno. Yanî öncesini bilecek, önceki Aynen. Yani önceki, bu milletin öncesinde ne vardı? Hangi devletler kuruldu? Hangi aşamalardan geçti? Bunları bilmezse devamı zaten olmaz. O yüzden gerek verê ma verê xo bizonî. Raşt a. Ay, tarîxê xo bizonî ki ma Wexto gedey zaten ziwandê xo bimusê, qafê ma go rehet bo yanî. Tabi. Zon musnayîş, onderbîyayîş tabi muhîm o. Mesela to ay harîta bi ya, to vizêr perey to nuş bi harîta çi. Erê. Nika ay harîta de zaf ca mesela Zazay ama asîmîle bî. Raşt a. Asîmîle, mesela Sîvas. Ez bi xwu şîyo mesela Sîvas de Zara, çi, Herî Zazay pa estê. Kangal, Dîvrî, Zara, Ulaş, yew dina Erê, erê. Zaza, ay pêrê aslında Zazay, yanî köken yanî Zaza o. Xeylî dewê Zazan pa estê. Ez zana yanî. Zonî, xo ra zî vonî ben Zazayım vonî ama zon nêmendo, to fam ke? Yanî ay Erê, erê, raşt a. Ey asîmîle bîyo, yanî ti nişnî ay, ti ay ra vaj Tirk, nê? Ben Zaza ama yani bana öğretilmedi. Ben zaten öğrenme imkanım da olamaz. Çünkü babam da Türkçe konuşuyordu ama Erê, erê, nîyeşkenê xo rê çê vajî ya. Erê, erê, nîyeşkenê xo rê çê vajî. Yani biz o insanları yargılayamayız. Raşt a, raşt a. Wille. Eyn zey to yo. Adam diyor ki ben, babam da Türkçe konuşuyordu. Ben ondan, o bile bilmiyordu yani, ama ben Zaza olduğunu söylerdi. Homay nêk, hey wexto mi va, Homay nêk, mi va Homay nêk wexto hey nêje qatîyan virazîyo, ma go zey în. Tabi. Ya enkey UNESCO diye yew kurum esto. Uluslararası Dil Kültür Kurumu yo. Tu zonî? UNESCO. Erê, erê, zana sey. UNESCO se vano? Mesela UNESCO vano ki enawa dewam bibo, vano Zazakî, Zaza, zonê Nêmanena. Zazakî Nêmanena. Yani bu belli kriterlere göre yapılmış bir rapordur, biliyor musun? Ez zana, ez zana. Bunlar benim amcamın oğlu değil, benim, anladın? Adamlar bilimsel olarak olaya bakıyor. Qabe coy gere ma ziwandê xo weher vejî. Zaza, onlar için Zazaymış, Kürtmüş bir şey ifade etmiyor. Fark nêkeno. Dile, he, yani bilimsel olarak bakıyor. Diyor ki bu Aynen, dil, aynen. Bu gidişat bu dili yok eder. Bunun için önlem alın. Yani adam ne yapıyor? Adamlar bir rapor çıkarıyor, diyor mesela bu ülkenin içinde bu diller önlem alınması lazım. Yoksa bu gidişat onu yok eder. Önlem nedir? Ya. İşte anayasal güvenceye alınsın. Resmiyette bu dil kullanılsın. Okullarda eğitim verilsin. To fam ke? Enî no ti nî ki eno zon enawa vinî bîyayîş o. Yanî şon vinî ben şon. Qabe coy gere ma zondê xo wer vejî. Tabi. Ek enawa nêbo, belkî 50 serra pey ma zî sey Sîwas benî. To fam ke? Eyn zey to willa. Ya enawa beno. Tay vanê qey Zazakî go inya vindero ha? Ney, ney, enawa şêro, wellahî. Belkî ma bimrî şêrî, yanî enî qayît belkî zî bimonî. 50 ser belkî hinya vêşî ser ra pey Diyarbek zî, îşte Sîverek zî, belkî Elazığ, Bingöl, enî cay zî benî sey Sîwas, pêrê awa benî tirkî qalî kenî ya da belkî tikê ay ke Zazay belkî tikê kirdasî bizonî vonî belkî ay Zazakî ya. Awa çî zî 50 serrî. Mi va 50 serrî ino vîdeo ser ra vîyero, gedê ma go ma ra bewnê go vajê, demek hinîkê ziwandê ma weher vejîyayî. Farsça ve Kürtçe Araplar İran'ı istila ettikten 300 yıl sonra var oldu. Farsça ve Kürtçe Araplar İran'ı istila ettikten 300 yıl sonra var oldu. İranlılar 250 yıl dillerinde bir kitap bile yazamadılar. Bak ne, çok vahim bir şey. İranlılar 250 yıl dillerinde, yani Farsça ya da işte o eski Farsça diyelim, bir kitap bile yazamadılar. Doğru. Abdülkadir Bey, belki bir gün dergi çıkarır isen sana katkı olsun diye yazıyorum. Evet, teşekkürler Taylan Hoca. To verê dergî vetê zaten. Tabii ma vetînî, inkay ma nişnî vejî çünkü pere çinî yo. Zaf ay yo. Yew dergî Dergê şima çiqasin ê, ez wazena ez yewerî bigêrî. Beno, ma yew roj ma stand înşallah ma akenî, ma pîya akî, ay wext ez don. Şima nêşenê bişawê? Ma şênî berşawî, ti zûnî. Ti wazenî ma ez berşaw. Îşte dergê şima çiqasin ê? To rê pêrin berşaw. Ay, çik vejîya ya. Dergî çi? Vejîya pêrin to rê berşaw. Tamam, ez o pere berzî hesabdê to. Tamam. Yanî wexto ti bişawî. Mi rê adresê xo bide, to rê berşaw. Ay, ma dest çik. WhatsApp ser wa ez o to rê binusî. Mi rê binuse, to rê erşaw. Şima vanî erşaw, berşaw ya birişnî? Dê, ma vanê bişaw. Bişaw, bişaw, berşaw, aynı. Berşaw, bişaw aynı çîyo de. Erê, erê. Çermik ay pol, Gerger vonî birişnî. Birişnî. Sîverek jî. Ma mesela rişnayış dökmek anlamında söylüyoruz. Aynen, aynen, biz de dökmek anlamında söylüyoruz. Bizim Zazacamız da sizinki çok yakındır. Bizim aynıdır, yani biraz böyle ağız farklılığı var, yoksa aynıdır. Aynen. Yo, yo, ama mesela bizde de kelimeler filan yutuluyor ha. Mesela A filan olursa, A, E olursa yutuluyor kelimeler. Evet. Bizimle sizin aramızda şey, bizde O harfi biraz fazla kullanılıyor. Biz, mesela idare derken mesela, yani, mesela desek durumê to seyîn o, durumê mi îdaro. Öyle deriz yani. Evet. Mesela gelmiş amo, öyle deriz. Amo, evet. Biz onu daha da uzatıyoruz. Ame o diyoruz böyle. Aynıdır yani. Şey aynı. Siz Yırtıyorsunuz. Tarih bilmeyen aydın olamaz, sadece karanlığın bekçisi olur. Müthiş bir laf ya. Gerçekten bu laf nasıl? Çok güzel bir söz yazıldı bak. Bunu bir daha okuyoruz. Tarih bilmeyen aydın olamaz, sadece karanlığın bekçisi olur. Doğrudur. Çok güzel bir laf. Çok güzel bir laf gerçekten. Vatişî mi vera vîyerenê, coka ez xeylî nêşena vînî. He. Mi erd ekran zî bo, aweyra nuseno. Hakikaten çok güzel bir laf. Teşekkür ederim. Vatişê de weş o yanî. He, öyle. Bunu bir yere not alıyoruz. Bu laf çok güzel. Bu dergi çıkarırsam bunu kapağa koyacağım. Tarih bilmeyen aydın olamaz. Tarih bilmeyen aydın olamaz. Sadece karanlığın bekçisi olur. 10 numara. Ê keka, pekî ana we çend hebî ma ra ewnîyenî? Eno hîndî hîrê hebî ma temaşe ken. Bunu Zazaca çevirelim. Ay ki tarîx nêzono, aydını Zazaca çevirelim Zaza. Ay ki roşin. Tarîx Ma vanê roşin. Roşnayen nêbeno ya da öyle mi diyelim? Roşnayen. Ma vanê roşin, yanî aydın derken ha. Öyle mi? Roşin, roşnayen nêbeno. Bekçi, bekçiyê tarî beno. Bekçiye ne diyeceğiz? Bekçinin Zazacasını bulalım. Bekçinin Zazacası ewnîyakar. Bekçi tarih. Ewnîkar. Bekçi. Bilmiyorum. Ya bazı söz Başka yönü baş. Yani bekçi, bilmiyorum, bekçi sözcüğü bek nereden geliyor? Ona da bilmiyorum ama bakmak lazım aslında. Evet. Ewnîkar. Ewnîkar, evet. Olabilir. Ma eşkenê winî vaj. Siz peki karına Zazaca ne diyorsunuz? Ne? Çina? Karın, karın. Karın var ya. Karın, karın. He. Hani karın. Pize, pize. Pize. Ma vanê vêre. Vêre, vêre de var. Vêre ayrıdır, pize ayrıdır. Pize komplesine deniliyor, vêre biraz daha aşağısına deniliyor. Şey var. Bizim Dicle'de bir mesele var. Onu bir anlatayım. Ben de anlatacağım bir tane. Şimdi Dicle yeni ilçe oluyor. Tamam mı? Dicle ne zaman ilçe oldu? Ya bilmiyorum, böyle bir hikaye var, öyle anlatayım. Yeni ilçe olduğunda oraya kaymakam geliyor tabii. Kaymakam tabii ki Türk, Türk bir kaymakam geliyor oraya. Dicle'nin ya Piran'ın şeyi tamamı Zaza. Türkçe bilen yok, neredeyse yok yani. Kimse bilmiyor ama bu yeni kaymakamı bir yemek diyorlar yapalım. Yemek hazırlayalım. Kaymakamı yemeğe çağıralım. Ama nasıl çağıracağız? Toplanıyorlar ya. Türkçe kimse bilmiyor. Aha. İçinde en iyi Türkçe bileni sözde Türkçe biliyor. Onu şey yapıyorlar ya, diyor, valla sen git söyle, sen en iyi Türkçe bilen sensin. Git söyle. Kaymakam bey, söyle işte gel yemek ye, sana yemek hazırladım. Sonra tamam, o da şey oluyor diyor, tamam ben biliyorum Türkçe. Gidiyor, kaymakam dediğimde bu ufak bir şey o zaman, şimdiki gibi değil. Ufak bir yerdir, oraya iki tane de jandarma koymuşlar. Kaymakam. Gidiyor, kapıya vuruyor, şey açıyorlar diyor, diyor gelsin. Kaymakam diyor gelsin. Gidiyor diyor, kaymakam bey diyor, pîzevengdir diyor. Pîzevengdir. Ma non viraşto diyor, pîzevengdir diyor. Ma wuley semedê to ma non viraşto, şom viraşta. Pîzevengdir, veng değildir. Yani bir iki lafı biliyor, diğerleri hep Zazaca söylüyor. Bu da bilmiyor tabii, Zazaca bilmediği için ya diyor, bu ne diyor? Diyor, pezevenk mezevenk, bu ne diyor ya? Ya diyor, karnını gösterir diyor, pîzevengdir diyor ya. Allah Allah. Ya pezevenk anlamda. O diyor yani karnın aç mıdır yani boş mudur o anlamda. Biliyorum, biliyorum. He. Kaymakam diyor, bu bana pezevenk diyor herhalde. Diyor hele bunu götürün iyice dövün. Falakaya attırın. Götürüyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar ya. Sonra anlaşılıyor ki bu şey için ya diyor, valla ben bir şeyim yok, ben sana küfür etmiyorum. Yani ben küfür etmemişim aynı zamanda. Söylüyor, neyse anlaşılıyor. Bana be. Qave mîrmekî zerya mi vêşena. Eyvallah. Sen de anlat. Sen anlat. Bir telefon geldi bana. Sen bu arada anlat. Yo, sen gelmesen mi anlatmam ya. Ez o inya cayê de xwu vinderî. Evet. Dinliyoruz. Ya, rojê Qerejdaxa xeylî vewr varena. Û narê, çîk, hêldê çina ra. Evet. Çina ra xeylî vewr varena û vewr nêvindena. Û narê, mîrmekê radyo vero roşeno, radyo goşdarey keno. Û şar, çîk nêşeno keyandê xo ra vejîyo. Yanî enday vewr varena. Verê vewr xeylî bi a. Verê vewr xeylî bi. Ma hetî zaf varey. Û badê coy îşte, çîk hewa durumî, çîk hewa durumî vejîyawo, radyo de. İşte vato, yarın kar var, öbür gün kar var, ondan sonraki gün kar var. Û narê mîrmeko radyo vero roşeno qehrîyawo û narê îşte çîk, radyo gêreno, erzeno dêsî. Û narê, radyo gineno dêsî ro, şikîyeno, badê coy, ino mêrmek vano kî, vano lama vano qerr û qerr û qerr û qerr. Sek vewri raydon vewr varnena. Yani sanki radyo karı yağdırıyor. Enday vewra eciz bîyo, vato îşte lama vano qar û qar û qar û qar. Sewbîna ew çî nêzona, na çi çi ya? Da dês ro. Û rayê narê çik. Ondan sonra bir gün şeyde, bunlar bir tane pınarda geceleyin. Bir tane daha hikaye anlatıyorum. İkincisi. Evet. Bir gün pınardan iki kişi geçmiş. O da yine bizim bölgede olmuş. İşte bakmışlar, suyun üzerinden ay gözüküyor. Evet. Bunlar sanmışlar ay suyun içine düşmüş. Aha. Bunlar sanmışlar ay suyun içine düşmüş. Sonra işte bunlar iki kişi miymiş, üç kişi miymiş? İşte birisine demişler, "Law şo, şîşey biyar ma aşm miyandê aw ra vej." De kewta miyandê aw, ma aw ra vejî aşm. Evet. Evet. Aynı wele. Berxudar bî, birayê mi. Eyro ma hemen hemen 2 saet bi ma ano program virazenî. He? Wele, zaman zey aw vîyereno. He, wele. Ama programê ma weş bi, ez ona tahmîn keno. He, he. Ma înşallah yewna roj ma yewna program de onca ma virazenî. Înşallah ma go rayna viraz. Ma rayna virazî, ay ki ma temaşe kerd, pêrin rî zaf zaf berxudar bî, weş û war bî. Ez xeylî teşekur kena û baş bewnî bi xatirdê şima. He. Weş û war bî, ti zî, Homa to ra zî razî bo. Ay ki ma temaşe kenî zî, Homay Teala şima pêrine razî bo, şima, Homa şima star ko. Rocey Remezon zî di hîrê roja pey sifte keno, başle keno. Rocey Remezon zî şardê ma rê xeyrin bo înşallah. Înşallah. Weş, xatirê şima.